ක්‍රීඩකයාත් ඔවුන්ගේ පිතිකරණ ලයිස්තුවේ සිටිනවා. මේ සම්බන්ධතාවය ඉතාමත් වැදගත් ඒස් කැපිටල් කණ්ඩායමට. ඒ අතරතුර වාරයේ ඉතාමත් සූක්ෂම ලෙස ඔෂද ප්‍රනාන්දුට ෆ්‍රීස් ආම්ස් once again there you go but that's a good hit comes down the track and is beaten long off beautifully played it straight there you go again I said it so the final delivery he has he got the legs to take it to the boundary yes four runs